Desde ku nos a inisiá nos kampaña Perfect Pieces, Perfect Mortgage na inisio di aprel, nos a informá kiko tur nos a trese eigenlijk konhuntamente ku e kampaña aki. Mas ku un kampaña e ta, pero esei mi ta splika un djis un tiki mas. Kiko e kampaña mes ta enserá? Durante e periodo aki te ku fin di yüni 2024 e kliente tin e oportunidat pa e apliká pa un hipoteka i realisá e kas di su soño. Pues ku esaki nos ta ofresiendo e siguiente benefisionan, un interes redusí, opshon di buy now pay later di seis luna, finansiamentu ku por bai te ku 30 aña, e guia personalisá ku nos mortgage advisorsnan lo guia e kliente i eigenlijk esaki e E cliente tin e oportunidad pa beneficia di esaki, plus como bonus nos tin tambe premionan. Nos lo tin shete premio en total pa e cliente cu ta cualifica, dus cu ta ser aproba prome cu fin di juni. Prome premio, e premio mayor ta 15,000 florin cash, e di dos premio 10,000 florin y nos lo tin tambe cinco ganador di 1000 florin. Cu esaki tambe nos a trece Dus diferente opshonnan adishonal pa e kliente por benefisiá di e kampaña. Nos a ripará ku hopi kliente ta buskando informashon, dus ku esaki nos a hasi available mas slot pa e kliente por bini en kontakto ku nos mortgage advisors. Por medio di nos e-appointment ku ta available riba nos website arubabank dot com Of pa mas informacion di e campaña arubabank dot com slash perfect mortgage. Aki riba bo lo bay wak e opcion pa bo traha un e-appointment y asina bo por eweri acomoda e cita cu un di nos mortgage advisors nan na cualkier sucursal, Aruba Bank Camacuri, Hato of San Nicolas y tambe na e horario cu ta conveniente. Nos tin un djasabra tambe extra cu nos lo habri, djasabra prome a pasa pero e di dos lo ta e prome djasabra di mei. Pues den e calender tambe bo ta wak e opcionnan y kico mas nos tin Manera mi a bisa ta extra ta nos tin un mortgage booth den tur nos sucursalnan. E mortgage booth tin un colega cu ta bisti cu e logo di Perfect Mortgage pa por brinda informacion relevante di e campaña pero tambe pa e cliente ta un tiki mas comodo prome cu e bin su afspraak. E webinar nos a diseña esaki specificamente pa tres informacion mas cerca di e cliente cu ta en busca di informacion p'e realisá e kasi su soño. Nos ta realisá ku hopi di e klientenan ku ta bin serka nos inisialmente ta en buska di informashon. Dus por medio di e serie di webinar aki nos a yam'el e Kaweta di Hipoteka. Konhuntamente ku e host Larissa Bermudez nos a diseñá e ora e kontenido aki kaminda ku e ta entrevistando nos mortgage advisorsnan pa asina deskubrí stap pa stap kiko ta rekerí òf ya kiko ta e hipoteka òf kiko bo por expect komo un aplikante pa un hipoteka. Ful e proseso te ora ku e konkluí. Dus eigenlijk un un serie hopi interesante pa bo volg. Anto pa esaki e invitashon na tur ku ta interesá pa haya e info aki por bishitá nos website arubabank dot com slash perfect mortgage. E link ta available tambe riba nos Facebook page kaminda ku e kliente mester òf e persona interesá mester registrá. Una bes bo registrá keda pendiente pa bo haya e link. E promé episodio lo ta djaweps awor. 25 di aprel, exactamente dos or e link lo ta live y lo bo por wak e ora e prome entrevista.